Halo semuanya, selamat datang di channel saya. Saya akan memberitahu obat batuk herbal dari daun asam. Yang pertama, manfaat daun asam. 1. Membantu penyembuhan malaria. Malaria disebabkan nyamuk Anopheles betina yang membawa Plasmodium falciparum, serta sebab daun asam mempunyai ekstrak menyembuhkan dan antibakteri. Konsumsi daun asam Jawa bisa menghambat perkembangan Plasmodium falciparum. Memiliki sifat antiinflamasi. Daun asam memiliki sifat antiinflamasi dan dapat digunakan sebagai obat untuk nyeri sendi dan radang lainnya. Tiga, menyembuhkan segala jenis batuk. Daun asam adalah gudang vitamin C yang mengusir semua infeksi mikroba yang mengarah ke tubuh yang sehat. Caranya, ambil beberapa helai daun asam yang masih muda lalu cuci bersih dan kunyah. Empat, baik untuk kesehatan mulut dan gigi gatal. Kebersihan mulut sangat penting. Salah satu keluhan utama pasien yang menderita masalah mulut adalah bau mulut. Sakit gigi juga berada di puncak grafik. Untuk kedua masalah ini, daun asam dapat digunakan sebagai pengobatan yang ideal. 5. Mengatasi kram menstruasi. Bila Anda sering kram di bagian bawah perut serta punggung waktu menstruasi, maka minum rebusan daun asam bersama menggunakan asamnya akan membentuk nyeri sebab kram lebih baik. Karena daun asam bersifat analgesik, Anda dapat mampu menambahkan sedikit garam buat menerima reaksi lebih efektif. 6. Menyembuhkan peradangan dan menaikkan kekebalan tubuh. Jika Anda menderita radang atau bengkak, maka minum daun asam akan membuat luka cepat sembuh. Karena daun asam juga memiliki sifat antiinflamasi serta bisa dipergunakan buat nyeri sendi dan peradangan yang lain.